Didim Akyeniköy Seyrantepe Villalar mevkisinden herkese merhabalar. Yeni bir villa turunda, yeni bir malikane turunda yine karşınızdayız. Önünde durduğum villamız, daha doğrusu malikanemiz 600 metrekare arsa üzerine kurulu, 200 metrekare net kullanım alanı olan, 400 metrekare bahçe alanı, 40 metrekare özel yüzme havuzlu, barbekülü, tam müstakil 2 katlı bir villanın tanıtımı için geldik. Villamızın önce bir dışından başlayalım. Sonra içine doğru devam edeceğiz. Burası araç otopark alanımız. Zemini kilit parke taşıyla kapatıldı. Zemini tertemiz yapıldı. Villamızın etrafı taş duvarlarla örülü ve yine üstleri küre aydınlatmalarla aydınlatıldı. Giriş yaptığımız alan araç otopark alanımız, araç yolu girişinden yaptık. Burası da yine CNC kesim çelik kapımız, yani yaya yolumuzun girişidir. Villamız yeni bitti. Akbük sahile, Fevzi Paşa Sahte Cennet Koyu'na yalnızca 8 kilometre mesafedeyiz. Didim'e ise 15 kilometre mesafedeyiz. Seyrantepe Villalar bölgesindeyiz. 600 metrekare arsa üzerine kurulu dev bir villa tanıtacağız. Bu yaya giriş yolumuz hemen sağ tarafında şık bir bahçe peyzaj alanımız var. Yine aynı bahçe peyzaj alanımız hemen sol tarafında da binanın etrafını çepeçevre çevreleyecek şekilde yapıldı. Dilerseniz üstüne çit koyabilir, bahçe duvarınızı daha da yükseltebilirsiniz. Şuna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Daha önceki videolarımızda belirttiğimiz gibi burası toprağıyla beraber, üzerindeki kurulu olan villayla beraber tek tapuya yeni alıcısını bekliyor diyebilirim. Şimdi hep beraber evimizin önüne doğru gidelim. Villamızın bahçe peyzaj alanı bittikten sonra villamızın etrafındaki seramikler 60'a 120 seramik yapıldı. Yani yazın daha rahat yıkayabilirsiniz. Veyahut burayı yıkadığınız zaman suyu nereye göndereceğim diye düşünmenize gerek yok. Direkt bahçenize de gönderebilirsiniz diyelim. Evimizin ön tarafındayız. Villamızın ön cephesindeyiz. Burada devasa büyüklükte bir alan var. Düşünün, şunu şöyle hayal edin. Barbekü başında oturuyorsunuz ve çocuklarınız burada koşturarak oynuyor. Şu genişlikte, şu ferahlıkta bir yer arıyorsanız, evet burası tam da orası diyebilirim. Seyrantepe'deyiz. 600 metrekare bir villa tanıtıyoruz. 40 metrekare özel yüzme havuzumuz var burada. Olimpik bir havuz var. Havuzun denge tankı, motoru hepsi takılıp içindeki tüm eksiklikler A'dan Z'ye kadar A kalite bir şekilde tamamlanıp size o şekilde teslim edilecek diyebileyim. Hemen burada havuz başında şık bir barbekü alanımız var. Akşamları eşiniz, dostunuz, akrabanız, biz kalabalık bir aileyiz, biz büyük bir yer arıyoruz, biz sığmayız diyorsanız evet buraya sığabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim ben size, biraz nazire de etmiş olalım. Şayet aile fertlerinizden herhangi birinin Mahmut Tuncer'le akrabalığı varsa burada çok güzel halay da çekebilirsiniz. Burası havuz başımızdaki bahçe peyzaj alanımız. Şu genişliğe, şu ferahlığa bakar mısınız? Yani çok şık bir şekilde evin konuşlandığı alan, yani konum itibariyle 90 metrekare taban, yukarıda da çıkmayla beraber 110 metrekare bir villa. 600 metrekarede 200 metrekare net kullanım alanı, geri kalan 400 metrekare bahçe ve havuz alanınız diyebilirim. Bahçesini anlatmakla bitiremeyeceğiz. O yüzden biraz daha ufak detaylar da gözümüzden kaçmış olabilir. Şimdiden siz mazur görün. Burada 2 adet çok şık palmiye ağacımız konulmuş. Dilerseniz buraya bir veranda koyabilirsiniz, çardak koyabilirsiniz, duvarlarınızı süsleyebilirsiniz ya da burada asma yaprakları koyabilirsiniz. Bu artık tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Burada yine bahçenizi sulayabilmeniz adına senden şöyle biraz ileri gelmeni istiyorum abi. Bahçenizi sulayabileceğiniz bir çeşme alanı koymuş. Buraya da hortum takıp bahçenizi sulayabilirsiniz. Yine bahçe duvarıyla istinat duvarı arasında çok şık bir peyzaj çalışması yapılmış. Burada bu şekilde değerlendirilmiş. Siz dilerseniz buraya begonviller ekebilir. Villanın etrafının komple sarı ve kırmızı renkteki begonvillerle süsleyebilirsiniz diyebileyim. Evet, bahçe peyzaj alanımızın geri kalanı havuzumuzun bu tarafında kalıyor. Burada da yine çakıl taşlarımızla çok güzel süsler verilmiş. Yani evin bahçesinde yapılması gereken ne varsa hepsi A kalite bir şekilde yapılmış. Villamızın fiyatı 17.500.000 TL. Didim içi daire, arsa ve lüks araç takasına da açığız.
Her nereden izliyorsanız bu videoyu bilmiyorum. Eğer burası sizin için uygun ve takasa verecek bir aracınız, bir daireniz, bir arsanız varsa aşağıdaki numaradan bizleri aramayı unutmayın. Drone görüntülerini aldım. Drone görüntülerini de ekleyeceğim. Ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Köşe konumdayız. Ön tarafımız yol. Yani şurada evet yeni bir villa yapıyor ama biz yola cephemiz var. Köşe konumdayız ve köşe bir arsanın içerisindeyiz. Burası villamızın diğer geri kalan bahçe alanı. Dedim ya ben size videonun başından ana kapıdan giriş yaptığınız andan itibaren villanın etrafını çepeçevre çevreleyen bir bahçe alanımız var. Çimlerimiz biraz yeşillenmiş, biraz büyümüş. Bunlar da biçilecek. Bunlar da tertemiz hale getirilip size içerideki ince temizliği dahil yapılacak suretle teslim edilecek. Bunun net garantisini verebiliyoruz. Burası geri kalan bahçe peyzaj alanımız. Yine evimizin, villamızın ana giriş kapısından geldiğiniz an itibariyle hem kır bahçesi, bir doğayla iç içe bir huzur, hem de şu çamları çekmeni istiyorum abi. Şu çam kokusuyla beraber burada ister yazlık, ister sürekli kalabileceğiniz bir lokasyondayız. Şimdi seni şöyle bir evin içine alayım, evin içinden başlayalım. Burası villamızın ana giriş kapısı. Evin içine girdiğiniz an itibariyle, abi seni şuraya alacağım ben. Evin içine girdiğiniz an itibariyle sol tarafında çok güzel bir portmanto yapılmış. Ayakkabılarınızı koyabileceğiniz, gelen misafirlerinizin ya da kendi elbiselerinizi asabileceğiniz çok şık renk bir portmanto koymuş. Burası villamızın alt katındaki bir adet orta kullanım WC alanı. Çok geniş, çamaşır makinenizi koyabileceğiniz alan da orada var. Şimdi villamızın 4 adet odası var. Alt katta ebeveyn banyolu bir yatak odası var. Burası villamızın salon ve açık mutfağı. Aşağı yukarı 35-40 metrekare büyüklüğünde. Duvarlarımızın hemen araç otopark alanına bakan 2 adet sabit camımız var. Havuz alanına çıkabileceğiniz 2 adet sürgülü penceremiz mevcut. Dilerseniz buradan da havuz alanına çıkış yapabilirsiniz diyeyim. Merkezi kat kalorifer sistemimiz faal şekilde çalışıyor. Merkezi uydu sistemimiz, merkezi klima sistemimiz ve bu da villamızın şöminesi. Bu şömineye yakıp şöminenin başında sevdiklerinizle, eşinizle, ailenizle beraber huzurla oturabileceğiniz bir konumdayız. Burayı aldıktan herhangi bir müşterimizin biri aldıktan sonra inşallah bizlere de bu şömine başında bir kahve ısmarlar diyeyim. Burası villamızın salon açık mutfağındaki mutfak alanımız. Mutfak alanımızdan havuz tarafına bakın 2 adet sürgülü penceremiz mevcut. Villamızın tüm pencerelerinde otomatik panjur var. Dilerseniz bu sürgülü pencereden de barbekü alanına daha rahat servis yapabilirsiniz yani. Kapıdan çıkmak yerine buradan servislerinizi yapabilir ya da oradaki bir diğer sürgülü penceremizden dışarı çıkabilirsiniz. Mutfak alanımız bayağı geniş. Çok ferah. Şöyle bir düşünelim. Bu evi aldınız diye farz edelim. Ben bu salona nasıl bir oturma grubu koyacağım diye düşünmenize dert yok. O kadar geniş ve ferah yapılmış ki neresine oturma grubu koyarsanız koyun evin içindeki oturma alanı daha bir fazlası yok. Burada kelebek desenli 2 adet 2 taraflı yanan apliklerle süslenmiş villamızın içi. Yine tavanda şerit şeklinde led aydınlatmalarımız mevcut. Buraya da kendi zevkinize göre çok şık bir avize koyabilirsiniz. Buradaki şömineyi yaktığınız zaman diğer katları ısıtabileceğinizi de söyleyebilirim. Çünkü şöminemiz en üst kata kadar çıkıyor. Merkezi kamera sistemimiz, merkezi uydu sistemimiz, altyapımız, zeminlerimiz 60'a 120 seramikten yapıldı. Villamız 4+1, alt kattaki şimdi ebeveyn banyolu yatak odasına geçelim. Niye ısrarla alt kattaki ebeveyn banyosunu vurguluyorum? Şayet aile bireylerinizden birinin özel bir durumu var ve bakmakla yükümlü olduğunuz ki mutlaka bakmamız gereken aile büyüklerimiz varsa onlar için alt katta ebeveyn banyolu yatak odası ve mutfak alanı. Yani tüm kişisel ihtiyaçlarını alt katta karşılayabilir, üst kata çıkmalarına gerek bile duymazlar diyebilirim. Şimdi seni alt kattaki ebeveyn banyolu yatak odamıza alayım ben abi. Senden ricam geldiğin gibi hemen sol tarafta bir adet banyo WC alanımız var. Yine 2 aşamalı açılır bir sürgü kapımız. Yine 13-14 metrekare büyüklüğünde bir adet yatak odamız var burada. Yine havuz başına açılır bir adet 2
2 aşamalı açılır. Bir sürgülü penceremiz var. Şuradan bahçe alanını çekebilirsin abi. Merkezi klima sistemimiz faal bir şekilde çalışıyor. Size sadece montajı kalmış. Şöyle bir düşünün. Yatağınızın başlarının geldiği alan burası. Havuz ve yazın serinliğinde burada rahatça yatıp şu manzaraya karşı günün yorgunluğunu atabilirsiniz. Buraya çok şık bir dolap yapabilirsiniz. Buraya dolap yapabilirsiniz. Yani evin içi bir hayli o kadar geniş ki artık nereye eşya konduracağınız tamamıyla sizin kararınızda kalmış bir şey. Yine asma tavanlarımızda sarı renkte led aydınlatmamız ve ortaya abartılmamış sade şık bir avizemiz konulmuş diyebilirim. Odanın hemen girişinde elmas kesim bir adet spot aydınlatmamız da bizleri karşılıyor. Yine binanın ana girişinde, villamızın ana girişinde de elmas kesim spot aydınlatmalarımız var. Şimdi hep beraber villamızın bir üst katına çıkalım. Merdiven boyunca spot aydınlatmalarımız ve merdivenlerimizin rengi de siyahla gri renkte mermer tercih edilmiş. Seni şöyle bir yanıma alayım abi ben. Şöyle bir gel. Şu merdiven kovasındaki büyüklüğü çekmeni istiyorum. Merdiven kovamızın hemen tam karşı cephesinde 2 adet buzlu sabit cam konulmuş. Yani eğer mahremiyete önem veriyorsunuz ve sizin için bir başkasının evinin içini görmesini istemiyorsunuz. Evet, buradaki bu buzlu camlar ve yine sağ tarafında bulunan bu buzlu cam sizin bu mahremiyetinizi koruyor. Merdiven kovamızda çok şık bir avize konulmuş. Yine merdivenin genişliği, eşya taşırken çok rahat bir şekilde eşyalarınızı taşıyabilirsiniz. Şimdi bu odamızdan devam edelim. Burada çocuk odası büyüklüğünde bir adet ortak kullanım banyo ve WC alanımız var. Gerçekten çocuk odası büyüklüğünde. Yine Vista marka asma klozet 2 aşamalı açılır. Duşakabinlerimiz. Yine burada Keristal çok güzel bir Hilton banyo. Çamaşır makinenizin geleceği alan. Yine burada termosifon alanınızın geleceği alan. Yani o kadar geniş ki dilerseniz bu duşakabini çıkarıp buraya bir jacuzzi de koyabilirsiniz. Bu da artık sizin inisiyatifinize kalmış bir şey. Evin içinin ferahlığı, büyüklüğü ayrı bir mesele. Şimdi üst kattaki ilk yatak odamızdan başlayalım buraya. Hemen bahçe tarafına bakan tarafta hemen bana göre sağ tarafında bir adet sabit cam konulmuş. Yine otomatik panjurlarımız faal bir şekilde çalışıyor. Yine havuz tarafına bakan 2 aşamalı açılır. 2 adet sürgülü penceremiz mevcut. Burada da çocuklarınız havuza giderken dilerseniz buradan da onları izleyebilirsiniz diyebileyim. Hemen bana göre sağ tarafında merkezi klima sistemimiz faal bir şekilde çalışıyor. Yatak başlığınızın geleceği alan dilerseniz buraya koyabilir, dilerseniz buraya koyabilir. Buraya koyduğunuz zaman buraya bir dolap yapmanız lazım, gerekiyor. Buraya da koyarsanız yine oraya bir dolap yaparsınız. Yani evin iç hacmi geniş olduğu için odaların nasıl istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz diyebilirim. Yine koridorlarımız, villamızın zemini 60'a 120 seramikten yapılmış. Burada yine bir adet yatak odamız var. Hem havuz cepheli hem de cadde cepheli. Villamızın tüm odaları havuza bakıyor. En güzel yanı da bu. Girdiğimiz tüm odalar hepsi havuz cepheli. Burası villamızın üst katındaki bir diğer yatak odamız. Yine 13-14 metrekare genişliğinde merkezi klima sistemimiz, yine havuz tarafına çıkan küçük bir balkon alanımız diyebileceğimiz küçük bir balkon alanımız var. Yine buradan da havuz alanına bakabilir. Binamızın dışındaysa çift taraflı aplikler ve ahşap desenli yine ahşap desenli alçıpanlar tercih edilmiş. Burası villamızın bir diğer odası. Yine yatak başlarınıza geleceği alan merkezi uydu sistemi, elektrik tesisatı, merkezi klima, kat kalorifer sistemi, yine asma tavanda sarı led aydınlatmalar ve yine fazla abartılmayan şık bir avizemiz var burada. Fiyatımız 17.500.000 TL. Tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi son yatak odamıza geçelim. Burası ebeveyn banyolu bir adet yatak odası. Gerçekten hangar gibi büyüklüğünde. Hani bizim argoda bir tabir var ya, hangar gibi ev derler. İşte burası öyle bir yer. Bunu hemen kapatayım abi ben senin için. Burada yine tek taraflı açılır bir adet duşakabinimiz var. Yine buraya temizlik malzemelerinizi koyabileceğiniz, şampuanınızı, lifinizi koyabileceğiniz bir alan yapılmış. Yine burada Keristal bir adet Hilton banyo konulmuş. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Yine
park tarafına bakan, araç otopark alanına bakan 2 adet sabit cam konulmuş buraya. Yine havuz tarafına açılır 2 adet 2 aşamalı açılır pencere konulmuş. Burada yine merkezi klima sistemimiz faal bir şekilde çalışıyor. Tavanlarımızın hepsinde alçıpanla beraber sarı led aydınlatmalar konulmuş. Dilerseniz eğer avize size çok sade geliyorsa daha şık bir avize alabilirsiniz. Seni şöyle bir buraya alayım. Şuradan bir şu manzarayı çekmeni istiyorum abi. Anlatmaya çalıştığım şey tam olarak buydu. Evin bahçe alanı, oturum alanı 200 metrekare ama bahçe alanı 400 metrekare. Daha önce buradaki villaların videolarını izlemiş olabilirsiniz. Bu emsalde birçok yer görmüş olabilirsiniz. Ama bulunduğumuz konum merkezi bir konum. Bulunduğumuz lokasyon, evimizin konumu köşe parseldeyiz. Videoyu sizler için kısaca derleyip toparlayabilirsek şayet Aydın Didim Akyeniköy mevki Seyrantepe'ler villalar bölgesindeyiz. Sizin için 600 metrekare arsa üzerine kurulu 4 oda, 1 salon, açık mutfak, alt katta ebeveyn banyolu bir adet yatak odası, toplamda 4 banyo, 4 WC, 40 metrekare müstakil havuzlu, barbekü alanı, araç otopark alanı olan 400 metrekare bahçe kullanım alanı olan bir villa tanıttık. Fiyatımız 17.500.000 TL. Sürçülisan ettiysek affola. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.